Bu adise qadimiy zamanlarda Qırımda yaşağan insanlar daa mücizelerge inanğan vaqıtları olıp keçti. Ve nasıl inanmasınlar ki, Allah Taalâ olarğa dünyanıñ eñ tılsımlı ve eñ mühteşem köşelerinde doğmağa qısmet etti. Etraftaki dağ ve ormanlarğa er yıl qışnı yeñip baar kelgenini körip, insanlar inana edi, aynı böyle bir kün ola, eyilik hainlikni yeñer, temiz yürekler ise bir şeyge baqmadan bahtına qavuşır. Дорогой, оказывается, здесь в Тавризе растут деревья, называемые кипарисы. Ну, прямо как в Италии. Хм, действительно. Ну, если здесь растут кипарисы, то, несомненно, должны произрастать и апельсины. Э, приостановись-ка. Какой, однако, прелюбопытный обычай у всех жителей Тавриды. Э, катать хлеб по земле. Взгляни, душа моя, э, хотелось бы мне знать, что сие действо означает. Эй, мужик! Чего бишь калач кидаете? Поди, праздник у вас? Añlamayım, efendim. Да, да ты по-нашему не разумеешь. Э, ну, пошел. Baba, biz meydanğa ketemiz, tezce keliñiz, bayram endi başlandı. Bararım, bararım, canım. Şimdi sazımnı baqayım da, sizlerge bir-eki eski türkü yırlamağa isteyim. Yahşı. Kettik. Asan qarbaba, ya Hıdırlez bu nasıl bayram, o qandan keldi? E, balalarım, ya qış nasıl suvuq ve uzun olğanını aqlıñızdamı? Ya şimdi baqıñız, etraf nasıl deñişti. Baar keldi, küneş parılday, taze otçıqlar, çeçekler aça, terekler de yeşil urbasını kiye. Bu bayram degilmi? Tarlalarda ise eñ birinci yeşil aşlıq başları peyda oldı. Demek, ötmek olur, yılımız da bereketli olur. İşte bizler bol ve nomay bereket olacağı içün bayram etemiz. Ya ne içün baarde etraf yem-yeşil ola? Bu, balalar, Allahtandır. Daa aytalar ki, yüksek dağlarda yaşağan ulu ve ikmetli Hıdır dede Rabbimizniñ emri ile er yıl baarde seferge çıqa. O, dağlarnıñ töpelerinden keçip, öz ırğağınen er bir dağğa tiye. Bundan soñ Hıdır dede dağlardan tüşe ve özüni duydurmayıp insanlar arasında yüre. O, adamlarnıñ yaşayışını ve olarnıñ özara munasebetlerini ögrene. Eger de bir kimseniñ belâğa oğrağanını eşitse, tez-tez yardımğa kele. Amma da şey. Hıdır dede kerçekten de barmı? Ya da o tek masallarda olamı? Ebette bar, oğlanım. Men siziñ yaşıñızda olğanda onı öz közlerimnen kördim. Eki kere. Ya, qartbaba, siz onı qaydan kördiñiz? Sıfatı nasıl? Aydı, yahşı, aytıp bereyim. Demek, böyle olğan edi. Ah, qayttıñmı, oğlançığım? Selâm aleyküm, anaçığım. Hoş keldiñ. Bar, eliñni, betiñni yuv da, sofra azır endi, otur. Yahşı, ana, sağ oluñ. Meraba, qardaşım. Meraba. Sen bugün anamızğa yardım ettiñmi? Ebet, suv taşıdım. Maşallah, aferin saña. Ballar, yantıqlar azır. O-o! Qana? Im-m? Aydı, bismillâ. Bismillâ. Ah, oğlum, sen bugün pek boldurdıñ, ğaliba. E, bugün pek çoq çalıştıq. Boldurdım. Uzaq qayalar etegindeki tereklerni yıqıp, baltalap çuqurğa tizdik, soñra ise olarnı yaqıp ağaç kömüri yaptıq. Ya siz mında nasılsıñız? Şükür. Tınçlıq-amanlıq. Aydı, aş tatlı olsun. Sağ oluñız, ana. Yur, yur. Asan qardaşım, saña kene bir ricam bar. Emineniñ evine bar da, penceresine Mına bu çiçeklerni qoy. Amma yalvaram, yavaşıqtan bar, duymasın saqın. Sen bu şeylerge ustasıñ da! Qızğa beklenilmegen bir bahşış olsun, yahşı? Aman, yalıñız çiçeklermi? Keçken sefer seniñ adıñdan sadef küzgüçük alıp kettim. Soñra terek artına saqlanıp baqtım. O pencereni açqanınen bahşışnı kördi. Ve aman odasında oynap başladı. Şimdi ise adiy bir güldeste. Buna o qadar quvanırmı aceba? Ey, qabaqbaş! Bu otlaqta ösken adiy çiçekler degil, bu dağ yıldızları da. Dağlarda ösken eñ siyrek rastkelgen çiçekler. Olar dek yüksek qırlarda ve ayaq basmağan uçurımlarda öse. Kerçektenmi? Olarnı tapmaq içün tım-tıq qayalardan keçip ne qadar qıynaldım bilesiñmi? Bu kibi çiçekler siyrek bahşış etile, olarnı tapmaq pek zordır. Körersiñ, dağ yıldızlarına o küzgüden de ziyade quvanır. İşte, balaban olsañ özüñ añlarsıñ. Daa uzun qayalarğa tırmaşıp olarnı qıdırarsıñ. Ne de olsa, çiçek deseñ çiçek olsun. Men tez kelirim. Ayda yahşı, bar. Bar, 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 bar. Bar, bar. Amma mıqayt ol. Emine duymasın saqın. Yahşı, yahşı. Asançıq, Asançıq, ne ise köründiñ? Bütün kün qayda yurdiñ? Mennen oynamağa da kelmediñ. Men evde. Qasevetli ve ah-ah dep yolğa baqa. Osman ağañ soqaqtan keçek dep bekley. Bilem, bilem, o sevda oldı. Sevda olğanlar er vaqıt qasevetli ve aqıldap oturalar emiş. Vay! Qolunda ne, çeçeklermi? Mañamı? Feride, qaydasıñ? Asan, ya sen bu vaqıtta mında ne yapasıñ? Mına, al! Bunı saña Osman yolladı. Vay, sağ ol! Ya bu dağ yıldızları da! Bu yıl köyümizniñ iç bir qızına dağ yıldızlarından da bağışlamadılar. Vay, Allam! Ya olarnı qayalar töpesinde cıyğanda uçurımdan yıqılıp ölmesi mümkün edi de! Men onsız ne yapacam? Demek yarın yanına barıp, menim içün böyle cesürlik başqa yapma deycem. Köresiñmi, nasıl Feride, seve? Tez evge kir, yuqlamağa vaqıt keldi. Mına, Asançıq, bunı al da, Osmanğa ber. Yarın, bayram devamında, men özüm onen laf eterim. Osman doğru aytqan edi. Çeçeklerge küzgüden de ziyade quvandı. Vay Alla, tezce evlenseler de, Osman da ediyelerni özü bağışlar edi. Qayadan endi bugün Elimde altın bugün. Er kün körgen yaremni Ne dün kördim, ne bugün. Er kün körgen yaremni Ne dün kördim, ne bugün. Qaya qayaya baqar, Qayadan seller aqar. Menim yarem kelmedi, Uzun yollara baqar. Menim yarem kelmedi, Uzun yollara baqar. Ne güzel, ne de güzel! İnsanlar bir-birine sevda olğanda, dünya da dülberleşe. Asan, ya biz büyüsek, sen de mennen böyle oynarsıñmı? A, qız, bu da nasıl bir qıznıñ uzanuvı? Qaymaq! Yımırta, episi taze, alıñız! Cemaat, buyurıñız, eñ yahşı penir, eñ yahşı arpa! Fıstıq! Buyurıñız, qayda? Penirimiz qaçtan? Ya sütüñiz? Qayda beriñiz? Ne oldı? Yol beriñiz! Topal, topal! Diqqat, topal kele, yavaş olun! Para bergisi! Han azretleri hazinesine para bergisi! Aqçanı ödemegenler ceza, qattı ceza alacaqlar. Bazar belgisi vaqtında tölenmegeni içün bütün mal-mülküñiz bizge keçe. Ya, beyim, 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 ya, keçken afta men sizge er şeyni ödedim de. Aqılıñızdamı, men siziñ qoluñızğa bütün paralarnı berdim, a? Aqıldan taydıñmı yoqsa? Hı? Hatırlamayım, iç bir şey hatırlamayım. Daa da çoq laf etseñ, para cezañnı eki qat ziyade köteririm. Seniñ de vaqtıñ kelir. Bu hınzır asıl kim olğan? O ne, qanundan üstünmi? Yalannı patlata bere. Ya. Meni de böyle aldattı. Aytma. Bütün cemaat ögünde çaypadı. Ah, yaramaz! Meni de, meni de öyle aldattı! Meni de, meni de aldattı şay! Toplaşıp, qadımızğa şikâyet etmege kerekmiz. Daa yahşısı, Bahçisarayğa, hanlar divanına barayıq. Barayıq, cemaat! Efendiler, efendiler, bundan fayda olmaz. Qadiy qabaatlı dese bile, Topal bey işni ep bir devam eter. Em hanğa da şikâyet etip olamamız. Qart padişamız vefat etkenden soñ, onıñ oğlu, yani yañı padişamız, Stambuldan daa kelmedi. O kelmegence, Topal bey özüni em han, em de divan etti. Ne istese yapa. Bu deveni ya türtmeli, Ya da bu diyardan ketmeli. Şübesiz, aqlısıñ. Ey, yahşı olar edi. Yur, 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 yur. Muratnı Eminege baqqanını Men de kördim. Ketiñ başımdan, zırzoplar. Canın ağırdımı yoqsa? Közleri hayal tolu edi. Yapraqlar içine uçıp kettiñ. Aleyküm selâm. Aferin, tur, pırr! Aferin saña, maşallah! Selâm aleyküm! Aleyküm selâm! Hayırlı bazarlar! Sizge de şay olsun! Ey, selâm aleyküm! İş qolay olsun! Enver ağa, selâm aleyküm! Aleyküm selâm! Aferin, Osman, aferin! Sen er vaqıt er kezden ziyade ketiresiñ. Arekette bereket degenleri doğru eken. Özüñni de biraz acımaq kereksiñ. Yañğıznıñ işi iç de bitmey eken. Saña qoranta kerek, dülber bir qadın kerek, bala-çağa. Maña baq, Men-men dayın yigitsiñ. Fiş! deseñ, qızlar episi seniñ qarşıña tizilir. Eh, tüşünem, pek çoq tüşünem. Eger de bu yaz ormanda yahşı etip çalışsam, küzde odun ve kömürni Bağçasarayğa barıp satsam, 1000 aqça toplarım. Toyluqnen belesem yeter. Ya toqta, böyle işkir yigitniñ yüregini esir alğan qısmetli qız kim eken? Utanma, Osman, mında er kes bizim bala. O, çölmekçi Fevzi ağanıñ qızını Emineni nişanlanmağa istey. Ormanda bizler eşitmeymiz dep, onıñ aqqında türküler yırlap yüre. E, maşallah, maşallah, Emine köyümizniñ eñ aytuvlı, dülber qızlarından biridir, em de pek aqıllı. Bilesiñmi, Alla qısmet etse, toyuñıznı da körermiz, siz de bahtlı olursıñız, inşallah. Eminim, babañ saña baqıp pek ğururlanır edi, mıtlaqa quvanır edi. Men babañnı pek yahşı bile edim. Sağlıqnen qalıñız. Alla qolay ketirsin, oğlum. Baqsa, bu oduncığa köyümizniñ eñ civan qızını almağa tek zengin adamnıñ aqqı bar. Sen kibi fuqareniñ degil. Barıp, Emineniñ başını bağlap keleyim. Öyle yapacam. Añladıñmı? Ay, qızım, ah! Men de sevdim seni. Selâm aleyküm. Hoş keldiñiz. Fevzi bey, çoq laf eşekke yük deyler. Onıñ içün tüşüngenimni aytayım. Ebet, böyle iş tez yapılmay. Başta quda-mudalar yollanıla. Soñ urf-adetler kütüle. Lâkin men pek meşğul adamım. İşim boğurdaqtan. Biz kibi cemaatqa hızmet etken adamlarnıñ olur-olmaz şeyge vaqtımız yoq. Bir adetimiz bar, işni tez-tez yapmaq. Şart-şurt etesiñ, oldı-ketti. Aytacağım, Emineni maña beriñiz. Meni bilesiñiz, men mühterem, saltanat işlerinen oğraşqan bir adamım. Ana o olğan üç apayımdan bezdim. Olardan bıqtım. E, endi körecek közüm yoq. Dörtüncisini endi yaşçaraq soyunı alacaq olam. E, ebet, böyle qararğa keldim, siziñ qızıñıznı apay etip alacam özüme. Soñ borclarıñıznı ise unutıñ, men bağışlayım. Topal bey, men. Añlayım. Al-taqatlı adamlardan böyle teklifler er kün kelmey. Aydı, biñ aqça üstün qoşam. Topal bey, menim de aytacağım bar. Yahşı, yahşı, yahşı. Añlayım, ne de açköz ekensiñiz. Meni fuqareye qaldıracaqsıñız. Ayda, bu da azlıq etse, eki atnen bir araba da qoşam. Yaylâdaki 50 baş qoyumnı da berem. Öz-özüme şaşam, ne de cümert adam ekenim. Qopqası ketken soñ, yipi de ketsin. Soñ, añlaştıqmı? Efendim, siz elbette itibarlı, zengin adamsıñız. Amma men de qul degilim, serbest ve namuslı adamım. Ne zamandan berli qudalıq alış-verişke çevirilgen eken? Yapqanıñız pek çirkin şey. Qızım bazardaki mal degil. Babam, men aytsam olamı? Baqıñız, kiyev efendi, atta adetlerge köre, qudalıq yapqan olsañız bile, ep bir sizge ret eter edim. Ömrümni para çuvalnen degil, sevimli insannen keçirmege isteyim. Ve böyle birisi bar endi. Adı Osman. Küzde toyumız olacaq, inşalla. Sen, civan qız, istesen de, istemesen de, menim olacaqsıñ. Sen ise, çölmekçi, menim teklifim üstünde yahşı etip tüşün. Yoqsa han azretleri adından. Baba, ne oldı? Yüregiñiz tuttımı? Baba! Ne oldı? Fevzi, ne oldı? Fevzi! Aqıllı fikir Eminesinde. Aha. Aydı şu, Osman, kederlenme, şaqa ettim. Murat Emine saña baqqanını körip, başını asıp qaçtı. Qart bitaylar kibi, öşekten ğayrı başqa işiñiz yoq. Bezdirdiñiz. Boş laf etmege yeter. Ve bu qıznen işiñiz olmasın. Eger de daa bir kere bu aqqında aytsañız, kötek aşarsıñız. Çalışıñız! Seniñ içün qasevet etemiz de, Osman. Murat qıtmır. Toyğa davet etmez, seniñ toyunda ise bir afta toyıp oynarmız, a? Qısmet olsa. Efendim, muqayt oluñız, tezce keçiñiz. Terekni yıqacaqmız, yolğa tüşecek. Yardım etiñiz! Yardım etiñiz! Yardım et! Sizge ne oldı, efendim? Ne oldı? Ne yeriñiz ağırta? Arabanı mında ketiriñiz, tez! Onı ekimge alıp barmaq kerek! Ne yaptım men, ne yaptım? Maña ekim yardım etip olamaz. Men qari oldım. Bu arabanen ötmeklik qazana edim. Sen, deli abdal, onı parladıñ. Meni tilencilikke oğrattıñ. Afu etiñiz, yalvaram! Yalvaram, qabatlım, qabatlım! Nasıl men sizni körmedim? İsteseñiz, menim arabamnı alıñ, o yap-yañı. Çuvallarnı yüklemege de yardım eterim. Yoq, tiyme çuvallarnı! Maña çarptı, arabañ da iç keregi yoq. Kederlenmeñiz, efendim, men er şeyni tüzeterim. Menim arabamnı istemeseñiz, men sizge yañı soynı yaparım. Men bugün bu arabanen Bağçasarayğa barıp, Mına bu qıymetli miskni satacaq edim, 500 kümüş aqça qazanacaq edim. Demek, arabadan ğayrı, sen maña daa 500 aqça borclusıñ. Allam, yarabbim, 500 aqça, bu az para degil. Lâkin başqa çare yoq. Men qabaatlım. Bu adam az qaldı ölecek edi. Allağa çoq şükürler, özüne bir şey olmadı. Aydı yahşı. Men razım. 500 aqçanı men sizge qaytararım. Lâkin men zenginlerden degilim. Men bu qadar çoq paranı qaytarıp olamam. Qısmet olsa, yaznıñ soñuna qadar borcumnı ödemege tırışırım. Azçıq beklemege kerek. Epiñiz şaat oluñız, onıñ bergen sözüni eşittiñiz. Yür, yür, yür. Qasevet etme. Ay, bunı da bir hayırı olur. Endi, Osman, toy ve evlenmek aqqında unut. Tezden de köyümizni de unutmağa mecbur olursıñ. Ve ondan soñ, eger Emine razılıq bermese, ep bir onı alacam dep qıçırdı. Ketkende öyle bir küçnen qapını qapattı ki, tap raflardaki çölmekler coşıp parçalandı. Ötüm patlağanından ağlap da olamadım. Osmannen Emine evlenip olamacaqlar ğaliba. Osman yazda çalışıp, toy yaparım degen edi, amma şimdi ise bozuq arabanıñ borcunı bermek içün çalışmağa mecbur. Olarğa yardım etmelimiz. Amma nasıl yardım? Tüşüne-tüşüne başım qattı, aqılıma yarağan bir şey kelmey. Toqtasan, yaqında Hıdırlez bayramı olıp keçti de, bitam ise belâğa oğrağanlarğa yardım etken Hıdır dede aqqında tarif etken edi. Sadece onı tapıp, oña er şeyni ikâye etmege kerekmiz ve o bizge yardım eter. Razım, amma onı qayerde qıdıracaqmız? Bitamız aytqanına köre, o dağ töpelerinde yaşay ve Hıdır dedeniñ ayağı basqan yerler yeşere ve ondan soñ yaz başlay. Öyle olsa, dağlarğa barayıq, anavı töpelikten başlayıq, eñ yüksek soyundan. Demek, siz kettiñiz ve eñ yüksek dağnıñ töpesine çıqtıñızmı? Endi, balalar, devamını diñleñiz. Oturıp raatlanmağa isteysiñmi? Yoq, yoq, oturmayıq, ögge keteyik, vaqtımız az. Qıdır dedeni aqşamğacaq tapmağa kerekmiz. Baq, endi bayağı yolun keçtik, töpelik ise alâ da uzaq. Mence az olsa da, yaqınlaştıq birazçıq. Qorqma, yetiştiririz. Ya eger de yolnı adaştırğan olsaq? Amma biz dağğa taba ketemiz de. Keri degil, demek doğru yoldamız. Kettik. Eşitesiñmi? Anda baq. Selâm aleyküm, Ahmet ahay! Aleyküm selâm, balaçıqlar! Siz mında ne yapasıñız? Biz dağlarda yaşağan Qıdır dedeni qıdıramız. Ondan tevsiye soracaq olamız. Amma endi bayağı yolnı keçtik. Dağ ise iç te yaqınlaşmay. Belki de biledirsiñiz, nasıl onı tezce tapayıq? Ebet, bilem. Hıdır dede onı açıq yüreknen qıdırğanlarnıñ qarşısına özü çıqa. Qasevetlenmeñiz, tezden körersiz onı. Sağ oluñız, Ahmet aqay, sağlıqnen qalıñız. Oğurlı yollar olsun ve ormanda çoqqa qalmañız. Hıdır dedenen körüşip, aman evge qaytıñız, yahşımı? Yahşı. Lan, Mecit! Diñleyim, efendim. Unutmadıñmı? Ne aqqında? Borcuñnı töle de, raat yuqla. Elbette, efendim. Yörgesi pek yaman, yar, yar, yaraman. Oğlum, Osman! Vaqtında borcunı tölemege unutmadıñmı? Aleyküm selâm, efendim. Yigit bergen sözünden qaytmaz. Qazanğanımnen 500 aqçañıznı qaytarırım. Yoq, Osman, 500 aqça o tünevünki borcuñ edi. Bugün ise saña sebep bazarğa barıp, anavı qıymetli miskimni satamadım. Onıñ içün sen 500 degil de, 1000 aqça borclusıñ. Aydı yahşı, çaresini taparıq. Yür. Selâm aleyküm, balaçıqlar! Aleyküm selâm, qartbaba! Siz kimlersiñiz? Ormanda bir özüñiz ne yapasıñız, balalar? Men Asan, o ise Feride. Biz dağlarnı yeşiltken Hıdır dedeni qıdıramız. Ondan tevsiye soracaqmız. Bizge o endi yaqın bir yerde, dediler, ve kün batmağance onen körüşmege isteymiz. Ah, yahşı, añladım. Ya Hıdır dededen nasıl tevsiye soracaq olasıñız, ya? Osman ağama ve onıñ Emine tatasına yardım etmege isteymiz. Olar bir-birini sevdiler ve evlenmege niyetlendiler. Amma yaramaz Topal bey olarğa keder ete. Topal bey Emineni öz evine küçnen alırım dey. Osmandan ise bütün mallarını tutıp almağa istey. Bu sebepten de Osmannen Emine evlenip olamaycaqlar. Ah, yaramaz Topal bey! Er şey añlaşıldı. Qanı, balalar, oturıñız mında. Oturıñ. Bismillâ, alıñız. Aş olsun, qızım. Bismillâ. Sağ oluñız, qartbaba. Aş olsun, oğlum. Mmm, nasıl lezetli, tatam pişirgen kibi. Ey, qartbaba, bir kere ağamnen dağda gecelegende, o bizge ocaqta lezetli bir. Qartbaba, qaydasıñız? Feride, o yoq oldı. Biz aşağan vaqıtta ketkendir. Onen sağlıqlaşmadıq bile. Ve Hıdır dedege yolunı soramağa unuttıq. Vay, Asan, baq, altınlar! Amma da şey, ya mında qaydan peyda oldı? Birisiniñ cebinden tüşkendir. Vay, baq, daa bir dane! Ana o yerde daa da bar. Ne de qısmetlimiz, kerekli qadar altınlar tapsaq, Osman araba borcundan qutulıp, Eminege evlenir. Ve Topal bey onı evden alıp olamaz. Osmannı qurtardım dep, erte quvandım. Qartbabağa altınlarnı qaytarmaq kerekmiz. Bir kimseniñ şeyini almağa günahtır. Atta körmeseler bile, olmay. Qartbaba! Qartbaba! Qartbaba, siz altınlarnı coyğansıñız. Nasıl altınlar, balaçıqlar? Çuvalınızda olğan altınlar. Vay, ya bu çuval teşilgen eken de! A-a! Amma içinde altın yoq, içinde ocağımda yaqılacaq kömür bar. Amma biz teşikten tüşken altınlarnı kördik. Yolda ete edik, biz olarnı cıydıq ve sizge qaytaracaq oldıq. Vay! Aferin sizge, balaçıqlar, maşalla, çoq sağ oluñız! Qartbaba, bir şey soracaq edim. Qıdır dedege alıp barğan yolnı bilesizmi? Doğru ketemizmi? Hı, doğru ketesiñiz, balaçıqlar, doğru. Ömür boyu bu yolnen ketiñiz. Qıdır dedege ise yolnı elbette bilem. Anavı derege alıp barğan yolçıqnı köresiñizmi? O tarafqa çapıñız ve mıtlaqa onen körüşersiñiz. Sağ oluñız, qartbaba. Çapıñ. Yoluñız açıq olsun! Ber qolunı. Baq! Hıdır dede! Hıdır dede! Qayerdesiñiz? Ses beriñiz! Selâm aleyküm, Asan ve Feride! O adlarımıznı bile. Hıdır dede derdiñizni bile. İç qasevet etmeñiz. İnşallah Osman ve Eminege yardım eterim. Şimdi ise kün batmağance çapa-çapa eviñizge qaytıñ. Tezden qaranlıq tüşecek, evdekiler qasevet etmesin. Sağ oluñız, Qıdır dede! Ya Rabbi Allahım, maña aqıl-feraset ber, bu zavallı eki yaşnıñ bahtını qorçalamağa yardım et. Olar içün atta bu kiçkene balalar qasevet ete. Allahu Ekber! Ürmetli ocam, devletimizniñ yañı padişahı Adalet Giray Han sizge olğan ürmetini bildirip, aqıl hazineñizden bilgi almaq içün keldi. Qırım yurtunıñ ikmet çoqrağı sayılğan ulu ve izzet Hıdır dede, qadimiy zamanlardan kelgen adetimizge köre, devletimizniñ er bir padişahı qarşıñızğa kelip, hayırlı ükümdarlıq içün sizden elâlıq soray em de kerekli bilgiler ala. İşte bugün ecdatlarımdan qalğan adetni eda etmege menim de nevbetim keldi. Qırım yurtnıñ ulu hanı, eki deñiz, eki qıtanıñ sultanı Adalet Geray hannıñ saltanatı mubarek olsun. Allahu subhanı ve taalâ sizge uzun ömür, ikmetli ve adaletli olmağa nasip etsin. Yüce Rabbimiz Qırım halqımızğa muabbetlik, eyilik ve bol bereketlik bersin. Bilgeniñiz kibi, er bir han ömürinde eki kere meni ziyaret ete. Birinci kere men onı altın beşikke qoyıp, yanında duvalar oquyım. Ekinci kere ise, o maña kelip, menden elâllıq soray. Meşur babañız ve ulu qartbabañıznen de aynı böyle körüşken edim. Siz de bu altın beşikte külümsirep yatqan ediñiz. Bugün ise nevbetteki adetimizniñ vaqtı keldi. Hıdır dedem, ecdatlarımıznıñ yolunen ketmege azırım. Ne yapmaq keregim? Er bir padişa içün ikmetniñ esası, öz halqınıñ ğam-qasevetlerini, arzu ve niyetlerini bilmektir. Bu bilgini tek memur ve beylerniñ maruzalarından alamazsız. Aqiqiy padişah halqını öz qulağınnen eşitmek, öz közlerinnen körmek kerek. Aynı bu sebepten tahtqa çıqmazdan evel er bir han özüni belli etmeyip, öz topraqlarında dolana da, halq ne aqqında laf etkenini ögrene. Ulu ecdatlarıñız da tıpqı böyle yapqan edi, siz de böyle yapmaq kereksiñiz. Üç kün devamında sizni bütün Qırım boyunca kezdirecem ve halq nenen yaşağanını körürsiñiz. Yarın sabadan yolğa çıqamız. Bizni tanımasınlar dep, seyahatqa derviş sıfatında çıqacam. Siz ise, medrese talebesi sohtanıñ qıyafetinde menim qılavuzım olacaqsıñız. Taze yeşillik alıñız, keçmeñiz! Sağ oluñız, Alla razı olsun! Ya bunıñ fiyatı qaç? Selâm aleyküm, efendiler! Haberleştiñizmi? Bugünden başlap Avu Topal bey bütün köy sakinlerine han azretleri adından bergi tayinledi. Alla! Bu açköz ne vaqıt uyar, ya? İstanbuldan da kelip çıqmağan han azretleri adından Bergiler kirsetmege mümkünmi, aceba? İşte hanımız kelmegeni içün bu hınzır istegenini yapa. Cemaat, biz, yañı han kelir de, işlerni tertipke ketirir degen ümütnen yaşadıq. O ise, İstanbuldaki bağçalarda eglenip, Qırımğa qaytmağa aşıqmay. Şu arada bu, bu semiz Topal bey epimizni horlay. Eñ yahşısı. Başqa bir han olsa edi. Pek doğru. Aqlısıñ, ebet. Endi köresiñizmi? Bazı hızmetçiler eñ büyük duşmandan da havflı. Yürüñ. Mına bu fındıqnı dağdan özüm cıyıp keldim. O, Şeyh baba, keçiñiz, alıñız, buyurıñız, aşap baqıñız, utanmañ. Siziñ yaşıñızda seyahat etmege biraz qolay olur. Siz de, mına. Buyurıñız, efendim, sizge de küç kerek. Ya eger de deyim ocañız Taqatını coysa, onı köterip alıp ketmege mecbur olacaqsıñız. Buyurıñız, mına bu kelişir. Efendim, ya eger de hanımız şimdi bu köyge kelgen olsa, oña ne aytır ediñ? Men bellesem, o menim aytqanlarımnı begenmez edi. Men ondan, Han azretleri adından dep yürgen, onıñ adından qanunsızlıq yapqan Topal bey içün utanmaysızmı dep sorar edim. Eger de hanımız İstanbul bağçalarında daa biraz keyflenip yürse, men bellesem, o bütünley bizim ürmetimizni coyar. Sağ ol. Alla razı olsun. Alıñız, ağam, peşman olmazsıñız. Yahşı olsa. Yahşı. Demek, çeşit türlü bıralqılarnı aşatmağa çarek bar eken. Endiden soñ han azretleri adından Yañı bergini eki qat ziyade töleyceksiñ. Ya. Soñ, körgeniñizni begendiñizmi? Er yerde böyle adaletsizlikmi? Toqtañız, han azretleri, daa episini körmediñiz. Asan, bu odunnı anavı tarafqa barıp qoy. Yahşı, ağa. Selâm aleyküm, efendiler! Ve aleyküm asselâm! Qaydalarğa yol tutasıñız? Bağçasarayğa, Zıncırlı medresege. O-o, yoluñız uzaq. Üyle vaqtı da keldi. Bizge bir ayaq kirip raatlanıñız. İçerde sofra da azırlana. Allah sizden razı olsun, efendim. Çoq sağ oluñız. Keçiñiz, buyurıñız. Hoş keldiñiz, keçiñiz. Hoş sefağa keldiñiz, ürmetli musafirler. Ah, buyurıñız, qana. Bismillâ, buyurıñız. Ah, musafir kelecegini bilgen olsam, lezetli yemekler azırlar edim. Ah, ne yapayıq, er vaqıt aşağanımız kibi aşayıq işte. Ne yapmalı? Bütün qazançlarımız borclarğa kete. Amma buña da çoq şükürler olsun. Sağlıq olsun! Doğru deysiñiz, hanım. Ne tüşünesiñ, oğlum? Derdiñ büyük ğaliba. Bir qızğa evlenmege isteyim, şeyh baba. Hım, ya ne içün aysa evlenmeysiñ? Toylıq para toplamağa isteyim, amma. Ya buña ne keder ete? Bir şey barmı? Mazallı bir erifsiñ. Bunıñ ikâyesi uzundır. Ağlanmağa da adetim yoq. Men mıtlaqa para qazanırım. Çalışmağa bilem, işten qorqmayım. Amma bir şey raatsızlay meni. Nedir, oğlum? Ya qız sabır etip, meni beklermi? Toyumıznı yapmağa çarem olğanına qadar başqasına sevda olmaz ekenmi? Qasevetlenme, oğlum, mıtlaqa bekler. Beklemege de az vaqıt qaldı. Qan aytqanıñız olsa eken, şeyh baba. Yazıq ki, buña vaqıt çoq kerek. Pek çoq. Ne de olsa, samimiy tilegiñiz içün çoq-çoq sağ oluñız. Buyurıñız. Allah razı olsun. Sağ ol. İnsan birine yamanlıq etse, mıtlaq Allahtan cezasını çeker. Deyim. Kördiñ sen bunı? Aytqanlarımnı begenmedi. Ebet, ebet. Meraba. Közlerime inanmayım. Böyle zengin adamlar olğanıñızğa inanmayım. Hı! Böyle zengin yaşap da, han hazretlerine bergi tölemege çaremiz yoq demege utanmaysızmı? Osman, saña bir şeyni hatırlatmağa keldim. Arabamnı bozğanıñ sebebinden Bağçasaray bazarına endi üç kün barıp olamayım. Üç künde beşer yüz aqça, 2000 ola. Aftanıñ soñuna beş biñge çıqar. Bilesiñmi, Osman, men ne tüşünem? Bir qaç yıl devamında bu borclarnı qaytarıp olamazsıñ. Şunıñ içün kel, bu meseleni adam aqılca çezeyik. Sen maña, sen maña. Eviñni berersiñ, men ise saña borclarnı bağışlayım. Abur-çuburlarnı alıp, ormandaki çadırda yaşarsıñ. Dağ yıqasında alışqandırsıñ. Aydı, aşıñız tatlı olsun. Baqıñız, Aşap-içip bıqmañız. Bir aftadan soñ cevabıñnı berersiñ, Osman. Yoqsa anavı borclarıñ tap Çolpan yıldızına qadar öser. Cevabıñnı beklerim. Yahşı etip tüşün. Yoqsa han azretleri adından Qasevetlenmeñ, efendim, eki qıtanen yemin etem, alacaq cevabıñıznı bir afta içinde degil de, üç künde alırsıñız. Ayda, Alla qorantañıznı belâlardan saqlasın. Amin, ya Rabbim. Merametli insanlarsıñız. Bir şeyden qorqmañ ve qasevetlenmeñiz. Doğru yolnen yürgenniñ yükü ağır olur. İnşallah bu belâlar siziñ başıñızdan tez keçip keter ve siz bu künlerni külip-külip hatırlarsıñız. Sağ oluñız. Aydı, balam, oyna, aydı, balam. İş qolay olsun! Sağ oluñız! Sağ oluñız. Çoq sağ oluñız. Alla razı olsun. Diqqatnen diñleñiz! Quvançlı haber! Mubarek paytahtımız Bağçasarayda Qırım yurtnıñ yañı padişası Adalet Geray han tahtqa çıqtı. Han azretleri adından bazar bergilerini toplağan Topal beyge deral Hanlar sarayına kelmege emir etile. Ulu hanımızğa şan-şerefler olsun! Yanıma kel! Tut! Yüce hanımıznıñ saltanatı ebediy olsun. Er şeyge küçü yetken padişahım, sizni tahtqa çıqqanıñıznı hayırlap, ğayretli hızmetçiñizden ufaçıq bahşışlarnı qabul etiñiz. Öz vatandaşlarını aldatqan hızmetçim olmadı ve olmaycaq. Bazı hızmetçiler eñ büyük duşmandan da havflı. Bu daqqadan bütün rutbe ve vazifelerinden marum etilesiñ. Yüce adımnı qullanıp, aldatqan adamlarıñnıñ zararlarını ekiqat üstün ödeyceksiñ. Oduncı Osmanğa ise öz hazinenden toylıq on, yoq, 20.000 aqça bağışlaycaqsıñ. Hanım, bu adamlarnıñ arasında meni masqara etmeñ. Öyle de halqnı, qomşularını çaypap, ömürlik masqara oldıñ. İsteseñ açıqtan, isteseñ gizliden, lâkin yarın kün batqanına qadar olardan çaypağan mallarını qaytarıp bereceksiñ. Bundan soñ ne yapsañ yap. İsteseñ ket. İsteseñ qal. Lâkin baq, kene de anicilik etseñ, özüñ bilesiñ, han azretleri adımdan. Ekinci künü ise köyümizde acayip vaqialar olıp başladı. Anam saba azbarğa çıqacaqta bosağada bir çuval kördi. Açıp baqsa, içi aqça tolu. Yanında han tamğasınday müürlengen mektüpte Toyuñız hayırlı olsun degen sözler yazılğan edi. Birazdan ise soqaqlarda adamlar toplaşıp başladı. Olar gece ev qapıları yanında tökülgen aqçalarnı ayretnen bir-birine köstere ediler. Bu Hıdır dedeniñ yapqan eyligi. Ayttım da, köyümizge yaqın vaqıtta Hıdır dede kelecek. Ana, keldi. Hınzır Topal bey elimizden çekip alğanları kene bizge qaytıp keldi. Baq, Ne de Alla, yahşı! Alla, qısmet işte, ne de olsa ömürde adalet bar. Efendim, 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 eşittiñizmi? Köydeşlerimiz aqça tapalar. Men de bugün qapunıñ tübünde taptım. Mına baqıñız, saba taptım. Ğaliba, bizim dualarımıznı Alla Taalâ eşitti. Men bütün ömür toplayım, toplayım, eşek kibi çalışsam, çalışsam, toplap olamayım. Sağ ol, qardaşım. Efendim? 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 Adamcasına degil. Sen özüñe yañı ev quracasıñmı? Pek güzel. Ha, baqıñız ya, bu kimniñ qoqlası yanımızğa keldi? Selâm aleyküm, Feride. Ya sen onı qaydan tanıysıñ? Ya o keliniñ qız qardaşı oladır. Soñra ise Osman ve Emine evlendiler. Böyle şeñ toynı tek bizim köyümiz degil de, bütün Qırım bile körmedi. Tek bir şeyni añlap olamadıq. Hıdır dede bizim belâlarımız aqqında qaydan bile eken? Bizim köyümizge ne vaqıt kelip ketken eken? Lâkin künlerniñ birinde Bağçasarayğa barğanda ulu han azretlerini körip, yüzüni tanıdıq. Bu soframıznıñ başında oturğan ve eki qıtanen yemin etken yaş sohta edi. Aynı şu daqqası qart dervişniñ qıyafetinde bizge Hıdır dede kelip ketkenini añladım. Em de ormanda altın dep cıyğan kömürlernen Feridenen ekimizni sınağan da o edi. Bu o edi. Soñ ise yaşayışımız öz nevbetinen devam etti. Şu yıllar devamında kederi de oldı, quvanç da bar edi. Soñ ise büyük cenk oldı. O cenk devirinden soñ hanlarımız Bağçasarayda yaşamay. O vaqıtlar adamlar pek horlandılar. Osman öz qorandasınen diger yerge, deñizniñ öbür tarafına köçip ketmege mecbur oldı. Olar aqqında men çoqtan bir şeyler eşitmedim, amma ümüt etem ki, olarnıñ işi yahşıdır. Çünki Osman ağam işançlı bir insan, o er bir qıyınlıqnıñ tübünden çıqar. Asan qarbaba, ya Hıdır dede o tılsımcımı? Onıñ aqqında, balam, adamlar çoq şeyler ayta. Bazıları o tılsımcı dey, digerleri ise onıñ kerçek olğanına inanmaylar. Daa da başqaları o ebediy ayatnıñ tılsımlı çoqrağından suv içken qadimiy peyğamberdir, deyler. Ya soñki körüşüviñizden soñ Hıdır dede adamlarğa keldimi? Haberim yoq, balalarım. Men onı başqa körmedim. Canım, evlâtlarım, qayda qaldıñız ya? Bayram başlana, er kes bizni bekley. Feride hanım, bu nasıl bir qız nazlanuvı? Aydı şu Asan. Qana, balalar, qana, kettik. Selâm aleyküm ve rahmetullah. Anav yerge barıp oturayıq Ya bu da. Hıdır dede de. Dede, tek bir şeyni soramaq isteyim. Yanıñızda olğan bu şimdiki hanımızmı, aceba? Yoq. Amma vaqıt kelgende, adamlar onıñ adını eşitir. Onıñ adı, Alim Aydamaq.